أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل نورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف السورة الجسمانية ومعادن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاجتفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية ورتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقني الفهم القوي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع بعلومه في الدارين آمين. أما بعد. Sama-sama lidah kita mengucap alhamdulillah. Di malam 12 Rabiul Awal ini Allah mengumpulkan hadir sama-sama kita di tempat ini dengan niatan membesarkan hari kelahiran Sayyidil Wujud Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudahan Allah mengampuni segala dosa kita, dosa umma abah kita, dosa paguruan kita, dosa laki bina anak kita zahir batin saumur hidup. Mudahan kabul segala hajat, selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam mudah-mudahan selalu tercurah keharibaan Sayyidil Wujud Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, bil khusus Ayahanda Dr. Andus Guru Haji Mursani, Ayahanda Guru Dr. Andus Haji Basuni, akhina fillah Guru Haji Darmani, bil khusus daripada sahibul acara akhina fillah al Ustadz Haji Sufyan, rombongan Maulidun Nabi, qari, pengatur acara dan seluruh undangan yang kada ulun sebutkan satu persatu rahimakumullah. Al-Imam Al-Ghazali membagi bahwasanya nikmat itu terbagi atas tiga. Jadi nikmat itu terbagi atas tiga. Pertama ada namanya ni'matus sagir, yang kedua ada ni'matul kabir, ada yang ketiga ni'matul kamil. Jadi harus kita mengerti pembagian nikmat ini supaya nang mana nang kita pilih dan kita banyak jangan sampai tertipu dengan itu nikmat. Sampai dikatakan oleh Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihah wal faraq. Ya Nabi, ada dua nikmat manusia ini tertipu. Diandaki Allah, pertama as-sihah yaitu awak sehat, yang kedua wal faraq banyaknya waktu nang kosong kada digunakan untuk taat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Quran dan hadis baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam lalu ditafsirkan oleh para ulama kita, tujuan hidup ini dua. Pertama ilmu, yang kedua sibuk dengan amal ibadah. Sebab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu imamul amal wal amal tabi'uhu. Pertama tujuan kita hidup yaitu adalah mengaji ilmu pengetahuan agama. Sesudah mengaji ilmu pengetahuan agama didapat, hanya kita mengamalkan. Jadi ilmu ibadah, ilmu ibadah.
Kenapa ilmu didahulukan, ibadah dibelakangakan? Supaya di dalam mengerjakan ibadah itu kada keluar daripada mutaba'ah, ittisal dengan Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Makanya orang bahari sekecil apapun pekerjaan tidak ada keluar daripada aturan Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Tiap apa saja amal pekerjaan yang kita gawi kada disertai dengan ilmu, tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang itu wajib, ya Imam Syafi'i mengaji ilmu sembahyang lebih wajib daripada sembahyangnya. Kenapa jadi kayak itu? Sebab sahnya sembahyang akibat mengaji ilmu pengetahuan masalah itu sembahyang. Di antaranya apabila seseorang sembahyang kada kau meminandui mana rukun mana nang sunat, sembahyangnya kada sah. Sembahyang orangnya tapi masih gawian maksiat kepada Allah. Sembahyang saja orangnya bulik sembahyang sandal imam contannya, berarti sembahyangnya kada hasil. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Makanya andai kata sembahyang itu kawa membawa dirinya, niscaya sesudah sembahyang pasti banyak perubahan terhadap dirinya. Ulun ada bailang kepada guru Tuhan. Sebelum ulun bailang itu ada juga orang bailang. Lalu berkisah tentang bailang ini tentang kesakitan hidup. Kan wih ini sakit barataan. Macam-macam kisah orang Tuhan dan kasyaf. Jawaban sidin apa? Ikam kada tapi sembahyang kalau jasidin. Ikam kada sembahyang kalau jasidin. Andai kata ikam sembahyang dan bujur haja, tidak mungkin ikam mengeluh. Sebab dia duduk di antara dua sujud haja, amun dikabulkan Allah paling lengkap sudah. Duduk di antara dua sujud nang 8 doa itu kita panjatakan kepada Allah, Allah mengabulkan dunia akhirat dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita kada mengerti. Makanya Datuk Abdurrahman Siddiq tambilahan sesudah ulama-ulama menyusun arkanus shalah, surutus shalah, pembatal sembahyang, Datuk Abdurrahman Siddiq menyusun kitab namanya Asrarus Shalah, rahasia sembahyang. Sesudah seseorang itu setiap pekerjaan di dalam sembahyang semua ada hikmahnya, kita nang kada mengerti. Ketika kita sujud, iya kita sujud, tetapi sesudah bangkit daripada sujud tuntung sembahyang tapi masih angkuh terhadap diri kita, sombong luar biasa, meremehkan lawan orang lain. Sedangkan sujud pembelajaran lawan diri kita, seluruh batang tubuh kita yang dimuliakan kepala. Lihat aja kepala ini bila cap ada nang kawan menampar bisa membalik menampar. Kalau sekadar burit aja ditapak tertawa aja. Tapi bila kepala, ya Allah, anak lapor bah, abahnya si anu bahai menunjul kepala ulun, hadangi aku teh masih parang dahulu. Nah, orang kandangan. Nah, sangit kenapa kepala barang mulia. Tapi ketika rahatan sujud kepala dengan batis itu setara, menanda akan ikam tidak ada beda di hadapan Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, nang berbeda akan takwanya aja di hadapannya Allah Subhanahu wa taala. Pamandiran kawa dirangkai, kalakuan kawa diolah-olah. Boh di hadapan orang kisah tawadu, ayo no macam-macam inggih pun padahal kepembatuan saban malam misalnya bisa. Tapi masalah orang nang mulia nang di indallah hanya Allah taala nang tahu. Disinilah pekerjaannya aulianya Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang guringan munajat di tengah malam, kenapa Kiai Hamid bin Abdullah bin Umar Pasuruan di zaman Sidin itu waliul akbar Kiai Hamid Pasuruan, sampai paguruan Sidin Mbah Ma'sum Lasam ketika kada baduit, andai kata Hamid ini wali Allah Ta'ala, niscaya aku hari ini juga dapat duit sekian juta. Ketika itu kada lawas, nah datang bakatok tamu, assalamualaikum, salam Kiai, ini Allah kadarnya rezeki gesanpian. Allahu Akbar. Paguruan padahal nih Mbah Ma'sum Lasam ini luar biasa.
Nang alim pada Kiai Hamid Pasuruan banyak. Nang hebat pada Kiai Hamid Pasuruan pandir banyak. Kenapa Kiai Hamid Pasuruan diangkat martabatnya oleh Allah Subhanahu wa taala? Padahal di makamnya Kiai Hamid Pasuruan toh di Masjid Pasuruan ada di sana bertanam wali kutub Habib Ja'far bin Syekhan. Ada nang kiai-kiai nang lain, tapi orang tertuju kepada Kiai Hamid Pasuruan. Kenapa marga Kiai Hamid Pasuruan? Bukan banyaknya amal ibadah Kiai Hamid Pasuruan, bukan karena pintarnya pandir, bukan karena banyak jemaah nang mengaji lawan sidin. Apa galian sidin? Setiap orang guring tengah malam munajat Kiai Hamid Pasuruan sambil menangis, ya Allah, jangan gara-gara dosa ulun pian menyebabkan bala turun di Pasuruan sini ya Allah. Dan bila ada bala nang turun ya Allah, kadusa pian timpa akan ke wilayah sini ulun nang menyendangnya. Allahu Akbar. Sesuai di dalam manakib Saman Al-Madani, barang siapa membaca Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham mata sayyidina Muhammad, Allahumma astur mata sayyidina Muhammad, Allahumma jbur mata sayyidina Muhammad, melazimkan mengamalkan ini, naik martabatnya di hadratnya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lain daripada nabi nang lain sampai mendapat titel Habibullah? Lihat, nabi-nabi nang lain ketika kena di hari kiamat datangan orang kepada Nabi Adam, ada kawa aku nolong ikam je Nabi Adam, unda bahari di tangati Allah makan buah khuldi ku makan. Datang kepada ini karena nabi ini semuanya. Wa qala an-nabiy wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam ana laha semuanya. Nah, ikam ayo gaduh ikam masing-masing, melainkan habibuna sallallahu alaihi wasallam munajat kepada Allah setiap waktu, mudahan seluruh umat Nabi Muhammad masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Sampai Nabi Muhammad keluar daripada lidah beliau, kulluhum ummati yadkhulunal jannah tapi illa man aba. Seluruh umatmu akan masuk ke dalam surga kecuali orang yang kada mau je Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu pun Nabi Muhammad memberikan amaliyah, memberikan amalan-amalan supaya seluruh umat Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam selamat, bahkan masuk surga dakhalal jannah bighairi hisab. Tinggal umat Nabi Muhammad haja nang kada tapi mau membuka sejarah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu hendak memberikan kepada umat Nabi Muhammad ini yang termudah, tapi umat Nabi Muhammadnya aja nang mempersulit. Datang kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang mengadukan, ya Rasulullah, hidup ulun susah. Apa jua amalan nang ulun baca ya Rasulullah? Andai kata ikam kawa membaca Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qabla subuh mi'ata marrah, apa? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah, maka niscaya dunia nang sabijian ini dijulung Allah taala lawan ikam. Ayo bayangkan dunia nang sabijian ini, kita beisian tanah aja di jalan tol 2 hektar ya Allah, kawa 3 turunan tulah haji. Bagaimana sedunia nang sabijian ini julung Allah taala lawan diri kita. Alhamdulillah guru aja aku tak baca aja, tapi kenapa kada sugih? Inya basubuhnya jam 9. Kenapa aja pangoleh aja beramal ibadat? Kenapa padahal sambungannya ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Ini pakai mic luar lah, mic corong timbul abut di mana tuh song-songnya bersubuh jaga Allahu Akbar, sakanya ditahfiz Allah Akbar. Jaminan Imam Ghazali, jaminan di dalam kitab membaca ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta 40 marrah 40 kali. Pertama zaminan mati iman, nang kedua diberikan Allah kekuatan di dalam beramal ibadah. Amun Allah kada hendak menolongi, biar banyak berduit kada hendak bersedekah. Biar bisi anak 13 ikong satakah, 13 ikong satangah bisi anak. Tahu kan jadi satangah batianan belum beranak lagi itu satangahnya. Iya itu saikong-ikong kada dimasukkan ke haramain. Allah menutup khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Itu
Tapi kalau Allah nang menolongi biar anak dua itu aja ada duanya hafizul Quran, naik meningkat menjadi hamilul Quran, sakadar hafal lawan Quran, ma'amalahkan lawan isi Al-Quran. Kalau Allah menghendaki Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq seluruh harta diserahkan kepada Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam untuk dakwah Islam. Anak pulang dijulung Sayyidatina Aisyah terrada. Ini tanda Allah nang menolongi. Kalau Allah kada menolongi, Allahu Akbar. Batatai dalail lawan hapi hakul hapi haja semalaman nang digutang. Status mudahan tamimpi Rasulullah. Lorong mana hendak tamimpi Rasulullah mun hapi aja nang digutang. Man ahabba syai'an kathura dzikruhu ya Rasulullah. Tanda cinta lawan sesuatu pasti banyak mangoyai lawan sesuatu itu. Masa tatus maandu-anduh malam 12 Rabiul Awal. Mudahan malam ini tak mimpi lawan Rasulullah. Mun samalaman bacetingan lawan ayang kaya apa hendak tak mimpi lawan Rasulullah. Orang harusnya malam 12 Rabiul Awal mati iya, kada ada lagi harusnya offline bukan online. Spesial nah dalail keburdah ka untuk supaya mudah-mudahan dengan berkat malam 12 Rabiul Awal ding nang dibacakan syair tadi ini muhibbun bi dzikri Ahmad basyir muhibban walau sekadar dalam mimpi sudah kada ko dipandir lagi sudah luar biasa. Minimal sekali aja orang tamimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam drastis Tuhan rubah. Orang berdapat wali haja sudah berapa istimewanya, apalagi berdapat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ulun dulu bisa berjalanan tak dapat orang tua. Waktu itu 75 tahun umur Sidin, ya kurang lebih 87 tahun yang lalu. Jak namun hidup aja wih ini 80 lebih, tapi ulun kan bisa lagi tak dapat Sidin. Sidin berkisah lawan ulun. Aku ni dahulu di sini pamabuk. Aku ni kada tahu disembahyang. Apalagi di langgar sembahyang aja kada tahu, apalagi di langgar. Allahu Akbar. Tapi alhamdulillah sesudah aku mendapat guru Zainal Ilmi Jasidin. Guru Zainal Ilmi kan memadahi juga kalau pakai kami itu kan sakadar mendapat dipandiri Sidin bulik aku ketika itu aku menangis di Sidin luar biasa, taubat sadar kepada Allah Ta'ala. Timbul aku baudu sembahyang hanya orang ru'yah, hanya sekadang nazar memandang kepada waliullah sudah nangka itu bagaimana memandang Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kita memandang orang sugih aja tuh kada ingat lagi di hutang. Memandang orang sugih aja kada ingat lagi di hutang. Memandang orang sugih rasa seorang nang sugihnya sudah. Bagaimana memandang Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang kita pandang dapat merubah ketenangan kita itu sepercik daripada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallamnya. Pantas saja Sayyidatina Khadijah Al-Kubra kada peduli harta diserahkan kepada Rasulullah untuk dakwah. Kenapa? Ini kada ada artinya. Kenapa ini dapat sudah sabijian Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya yang ulun kisahkan di awal muqaddimah tadi Imam Ghazali membagi nikmat itu ada 3. Pertama nikmatus sagir. Apa nikmatus sagir? Al-mal, harta benda, pangkat, jabatan, istri nang cantik, laki nang bunga, semua nikmatus sagir. Imam Ghazali membuat nikmat nang kecil. Makanya bagi orang nang ahlul ma'rifat, ahlul hakikat, dan orang nang mengerti kedudukan ini niscaya dunia dijadikan mazratul akhirah, bukan menjadi dunia itu tujuan, tidak. Kenapa nikmat nang kecil? Masa nikmat kecil kita himati benar? Bahkan nikmat nang kecilnya 3 orang pembunuhan, 3 nang kada batataguran lagi. Allahu Akbar. Pembakal sama pembakal pabat impashan berabut ke wilayah aja. Kenapa? Karena kada terbuka daripada bahwasanya dunia ini nikmat nang kecil aja. Makanya bilang Habib Abu Bakar bin Salim sahibul inad, ad-dunya ka qas'atin baina yadayya. Ad-dunya ka qas'atin baina yadayya. Itu.
Dunia ini laksana mangkok di tangan kami aja kada ada arti sama sekali. Sedangkan diri kita bangun guring dunia nang di dalam pikiran. Hendak guring dunia aja terus nang dalam pikiran. Hendak guring mahitungi dulu nah penghasilan siang tadi. Haji anu kada sing bayaran si anu kada si anu senini to tontong ini hasilnya dicek-lek duit diandak dalam lemari bangun guring orang baca alhamdulillah sini langsung membuka lemari kalau pindah tuyul mah ambil itu aja terus pak kerjaannya karena apa dalam batinnya apalagi nang diceritakan Habib Ali di dalam doa beliau apalagi nang diceritakan oleh Imam Al-Ghazali nang penyakit-penyakit hubbut tasaddur fil majalis wal mahafil hubbul mal hubbul jah gila pangkat nih tak ini bila kadada nang satu orang guru nang membimbing masalah hati kita tuan guru sama tuan guru jen bacakot guru sama guru apa aja guru tahfiz Quran kan apa aja jangan dikira minta maaf buat tahfiz Quran minta maaf nang membunuh Sayyidina Ali siapa orang hafizul Quran bukan haramain kada haramain bagus bagataan atas bimbingan Ustadz Supian makanya di sini kada kau masuk nang sembarang dididik di sini dengan ilmu nang bujur bila hatinya kada barasih siap baca kot hilang semua hafalan Quran dan hadis dan ilmu kenapa akibat masuk iblis meniup penyakit salah satunya itu hasad pahirian. Kenapa jadi pahirian timbul dalam batin satu aja karena hubud dunia cinta lawan dunia melihat orang lain nikmat seorang kada lalu timbul nah macam-macam dan sebagainya melihat tetangga bebaik rumah tontong bebaik rumah bersalamatan ini mewah pulang makanannya aja kambing guling Allahu Akbar seorang bersalamatan kambing lapas Allahu Akbar lapas kambingnya Allah ayo nikmat. Makanya orang aulia Allah Ta'ala sesaman al-madani belum lagi bulik tamunya artinya belum sampai ke rumah habis sudah hartanya nah kenapa ada artinya di hadapan sidin ini dunia nah orang bahagia lawan sesaman al-madani datangan memberi nah sampai bulikan tutup misalnya pagar ta'al di kios sidin hadam sidin bagiakan kepada pokok masakin yang di situ sidin kada ada meninggal sedikit pun kenapa sidin pinando banak ini nikmat nang kecil dilaranglah kita memiliki dunia kada dilarang selama dunia itu kada mahijab diri kita hati dengan Allah Ta'ala ini kadang-kadang waktu belum sugih tangkal umpat bakajian di haramain tangkal umpat ke majelis taklim rancak umpat membaca burdah dalailul khairat sudah basugih ya Allah bahari rumah bedakan belubang hapulang rumahnya masuk angin kawah aja bangun tengah malam bertahajud tilam pampijit jam 3 pampijit masuk ke telinga bangun kawah aja bertahajud wayah ini separing bait Allahu Akbar asi 13 biji di rumah sampai 13 biji hilang soanang Allahu Akbar. Nah sekalinya napa horden nang larang puluhan juta bangun pukul 9 bahari rumah bidakan ya Allah bila jam 4 bangunan dua laki bini Masya Allah baimbayan istighfar baimbayan baca dalailul khairat nyamannya wahini rumah ganal ya Allah ya Karim nang bini sombong nang laki angkoh undangan pangantin aja kada tabuat haji kada menulaki Allahu Akbar undangan pangantin kada tabuat haji memulikakan kemana pian pak kecil kada datang baca undah haji plus malam tulak Allahu Akbar ayo bayangkan hubul jah gila pangkat ayo tak tinggal kanya aja sampailah acara yang selanjutnya ceramah agama yang akan oleh disampaikan oleh Bapak Ahmad Tupai Ranai sekali lagi ceramah agama yang akan disampaikan oleh penceramah kita Ahmad Tupai jadi jandihiga lakasi tulain lain undah jadi ya Allah jadi ada manggawil membaca acara buati pangkat buati sidin gila pangkat juga kita kalah acara selanjutnya ceramah agama yang akan disampaikan oleh al-mukarram sakaram-karamnya al-alimul alamah
Baharul Pahamah Kiai Haji Syekh Haji Ahmad Tupai no iya to aja kada salam iya to aja ya Allah ini nang hubul jah ini nah Allahu Akbar neta ini hati-hati benar bila kada nang seorang Syekh Murabi nang maatul hati ini salawasan parasan inya aja pembujungnya neta tak. Makanya ada seorang wali namanya Sayyidi Abdul Salam bin Masis murabi oleh Sayyidi Syekh Abdul Hasan As-Sadili. Sidin bang ucap barang siapa ya Allah ada di hatinya cinta lawan dunia pian ulah ya Allah jangan sampai inya ingat nama ulun. Sidin bagana dalam guha bila orang hendak mencari sidin ada sifat munafik dalam diri ada hubud dunia sampai ke kampung situ siapalah nama sidin tabulik pulang Allahu Akbar dan sidin berdoa ya Allah tutup piakan hamba pian supaya kanal lawan ulun sebab kalau hamba pian kanal lawan ulun mailangi lawan ulun kalau pindah sabaratan tutup barikit di hati ulun tahijab ulun dengan pian ya Allah Masya Allah begini tabiatnya walinya Allah subhanahu wa ta'ala kita nama kawan hafal Asmaul Husna maka kada hafal nama mantan 20 tahun yang lalu hafal benar Allahu Akbar tak dapat di pengantenan dabau nah hendak sangit berbalik Lydia Bahari kajar ya Allah 20 tahun sudah maka ingat ditakuni wujud artinya kada tahu kidam artinya kada tahu apalagi sampai mutakaliman hayo 20 sifat kada kawa nang daripada dunia kawa kamana maandak otak kita mengaku mahabbah lawan Rasulullah itu bahasa betulisan di status umuran anak uhibak lorong mana mengaku cinta lawan Rasulullah sedangkan ahya sunnati aja kada digawi Nabi memadahkan man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah kada nangali-ngali dalam ilmu bila apa nang tahu sunnah Nabi digawi iya cinta lawan Rasulullah biar tahu masalah pengajian macam-macam dan sebagainya dalam ilmunya tapi kada tahu di bulan Ramadan ditakuni orang kan apa pian pakacil ini bulan puasa kada puasakah kasih ini dulu aku batakon lah ini apa nih bulan puasa berarti nang puasa bulan lain aku mulai jadi bagok lang ini pemahaman nang timbul nang kayak ini maka nang kayak ini diiringi benar dipadahakannya nang pengajian dilanggar tuh kulit aja ini nang waspada benar akhirnya timbulan kena sunnah Nabi hilangan ayo inya mula status tuh hendak minta tangguh aku nih nah cinta lawan Rasulullah tapi kan ampakannya bang kenapa umat Rasulullah kada disayangi disangkanya umat Rasulullah inya saikung aja kalau lihat akhlak Nabi kita Muhammad sesuai yang dibaca oleh Qari tadi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah makanya semua kita kada kawa mengumpati akhlak Nabi itu berataan nang mana nang kita kawanya aja mutabaah lawan Rasulullah lihat Nabi kita Muhammad seorang nang buta matanya ada orang Islam pulang orangnya ayo bayangkan baandak dibuncu pulang di pasar setiap hari Nabi Muhammad menyuapi makanan menyuapi sakalinya nang menyuap ini apa hai pemuda pun ikam tahu lawan Muhammad inggih kana parang lah jangan lagi dibarakinya undak kada katuju lalu Jakarta dapat undak kacakmu hanya pada nang disambatnya Rasulullah inggih kana parang inya membawa ajaran hanyar kita sudah ada nenek moyang kita kini adalah Rasulullah sangit tidak ada bahkan setiap hari tetap habis menyambati disuapi oleh Rasulullah nang itu
Coba kita mengaku mutabah lawan Nabi hanya samalaman disambati orang isok mendatangi guru Murjani mencari doa saipi. Allahu Akbar. Pokoknya guru cari akan yang panas-panas benar kayak apa? Uja guru bila ikam hendak panas benar, ikam membaca tanggar kumpul berduduk di atas itu tuh panas benar kan presiden. Supaya orang namanya mati ulun mati gurai bila kada mati gigilaan barang. Adalah halak Rasulullah nang kaya itu. Kada ada ahlak Nabi kita Muhammad. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Makanya andai kata semua nang pandir bunyi cinta lawan Nabi Muhammad itu memakai sunnah Nabi Muhammad, aman Indonesia ini aman. Ini mengaku umat sama-sama bisa status cinta lawan Nabi Muhammad, kada batagor sapa orangnya lorong mana. Nabi Muhammad menyatakan la yadkhulul jannah qati'ur rahim, kada bakal masuk surga orang yang memutus silaturahim. Sampai wafat Rasulullah tetap memberi makan. Ketika Rasulullah wafat, lalu mintu hasidin sahabat sidin Sayyidina Abu Bakar Siddiq menanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu, duhai anakku, duhai istri Rasulullah, abah 4 batakun naklah. Selama hidup abah inilah adakah lagi nang tertinggal daripada kada mengumpati akan jalan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang bahari nang di zaman Rasulullah, malam Rasulullah menyampaikan risalah agama, isok barabut ma'amalakannya. Allahu Akbar. Nita kada nang kayak kita malam mengaji belum isok sudah keluar di status. Allahu Akbar. Nita sedang baca dalail padahal kan membaca dalail mengaramputi sealaman. Nita waspada benar diri kita, pantas saja orang lain mengira kita ini orang nang luar biasa, tapi batin kita kada pernah mendapat ketenangan. Kenapa? Karena istilah yang Abah Guru Saifuddin itu melajari mendustai hati. Makanya orang bahari ada kata tulus. Arti kata tulus itu bila cap ini gawi kada boleh diganggu sama sekali. Lalu kawanannya hifzul auqat. Ini tetap bukan di dalam kitab Kifayatul Atqiya. Itu ada aturan nang 9 ketentuan itu digawi orang barataan, nyaman untuk kita barataan. Kita banyak benar malam bulikan tulak ke pasar tungging. Gani aku menyai jam menukar jam bikar. Gesan apa? Aku malam ini hendak bangun jam 3 malam. Karena aku jam 3 malam tuh menyai hendak mahatamakan dalail sahataman. Pokoknya aku sudah ni umur ni sudah 45 menyai nah. Jadi aku sudah hendak bertaubat aja lagi sudah. Hai nang bini gani ka pasar tungging manukar jam bikar tadi. Maka cari nang nyaring pulang bunyinya. Habis itu nang nyaring diandak di higa speaker aktif ha pulang supaya nyaringnya tuh nyaring bujur. Ketika berbunyi jam bikar, maamalkan kada kita lawan kata tulus itu. Bangun maambil ka jam bikar, mamatii menambahi jam 4 jin kalau kaina baki jim pulang mata. Jam 4 berbunyi, ayo hakani jin aku malam isok aja karena basubuh aja. Amun aku bahimat mana mata mangantuk ini busia kada subuh, mati pulang jam bikar. Sakalinya jam 7:30 hanya bangun. Allahu Akbar. Han itu baniat sudah bila payu tanah, bila payu rumah, aku bila berjual tanah nang dihandil bakti itu payu nang 7 borongan to, aku hendak mengadakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam bertempat di kampung sini. Kena aku menukar nasi kotak wong Solo. Nyaman juga kalau uang Solo. Ini seumuran nasi talip ya Allah ya Karim. Ya Allah, pandiran Singapura makanan nasi talip. Aduh. Wih ini disesuaikan, makanya jangan tapi diasi lagi pemandikan mga buah utuh ya Allah. Wih ini bukti bukan janji. Allahu Akbar. Ini kada kampanye kada Allahu Akbar. Ada nang orangnya pandiran biasa aja. Paling-paling kemana aku mudik ke Halabiu, tapi wong Solo makanannya ini nang harap dibanding bu pandiran Masya Allah nang bini juga lang sampai kakak tiak tapi nasi talip padaya ya Allah tuh kada sugih. Enya sugih itu kada magagago maganal nang penting kawam adakan maulid Nabi kaya orang iya daging sakilo tatak 15 itu nang iya. Allahu Akbar. Ini sugih jo madakan acara sakilo daging tatak 75. Allahu Akbar. Entah ganal samut gatal pada dagingnya. Payo tanah dihandil bakti.
nya nafsu tuh sebelum terjadi itu mah ando-ando ditawar orang 3 miliar sidin hendak 3,5 bila payo kaina tanah ku dihandil bakti itu 3 miliar satangahnya ku bariakan gasan tahfis haramain balum payo habis tuh pulang 3 miliar tuh ku potong 1 miliar memberi guru Murjani 200 juta memberi guru Darmani 50 juta memberi guru Fahmi 700 juta misalnya berbagi sudah nek cap japayo 3 miliar setengah aranai bunyinya ya orang makacel mahaji payo kalau tanah pian dihandil bakti payo ay tapi dibagi-bagi sudah duitnya nah itu ini nang akhirnya walau kayak apapun hati ini pernah dikaramputi nang dudinya mengaramputi juga ulun dilajari paguruan ulun jasidin mun ikam tuh hendak bangun tengah malam ikam guring habis isya jam 9 ke jam 10 ikam tapak bantal ya malaikatul hafazah dipandiri malaikatul hafazah istasqazah di saat isani garak undang ini jam 2 malam lah lihat aja jaga ulun jam 2 malam udah sabta bangun kita tapi bila kita mengaram putih bajanji lawan malaikatul hafazah supaya sembahyang tapi sekalinya jam 2 tuh tiktok sekalinya kadanang sembahyang ada tiktok kan paham aja arti tiktok Allahu akbar gawi jakeda malam Jumat kai itu pulang digaraknya juga tapi jam 8 hanya bangun kaina no sekali bangun malam Lailatul Qadar tapi tarang bana saurang bangun jam 8 minta bangunakan jam 2 sekali jam 8 bangun tuh kenapa dikaramputi nya mbah urang manusia aja tuh dikaramputi jarak manusia ini dikaramputi jarak bapak-bapak yang terhormat tolong dukung saya bila saya terpilih jalanan saya aspal didukung cap sudah jadi kadinget nang dudi orang duitnya diambil kada dicocoknya itu hanya manusia bagaimana malaikatnya Allah Subhanahu wa taala ini belajar kita ini kata tulus belajar kata tulus nita hanya hifzul auqat memelihara waktu makanya orang bahal bila cap jam ini kada aku diganggu sama sekali kenapa memang sudah hifzul auqat nita sampai arwah guru Saman ke siapa seorang tuan guru itu bila jam makan aja sini waktu bila jam makan siang jam 2 seterusnya jam 2 aja kan sampai ke makanan hifzul auqat nita makanya orang bagi bila cap ini kada terima tamu bawigitan tuh sampai jam sekian hanya menerima tamu han itu orang bahari nang suluk sampai derajat makam sampai wasil kepada Allah Ta'ala nah kita boleh pertama ni'matus sagir sudah tahu nikmat sagir ini harta benda pangkat kemuliaan itu kecil kadusah tapi dihimati benar lawan kita tidak meninggal kita lawan dunia bukan tapi tujuan dunia kada ad-dunya mazra'atul akhirah dunia ini dijadikan ladang untuk amal ibadah makanya ketika ya Allah wa rizqan halalan wasi'an thayyiban mubarakan jamilan minta rezeki nang halal nang babarakat kenapa dapat hartanya gunakan taat kepada Allah Ta'ala laris dagangan alhamdulillah berhitung sudah setahun ini gasan tahfiz haramain saano gasan guru-guru agama itu nang betul-betul daripada dunia mazra'atul akhirah bukan sebaliknya bertambah hartanya menambah kemewahan lawan dirinya rumah diganali bahimat mana diganali supaya orang kampung tahu seorang nisugih tapi lihat baisi tetangga kada dihiraninya tetangga nah bapicik parut kalaparan kada bapaidah seperti itu sampai Sayyidi Syekh Abdul Hasan As-Sadili kada jadi sidin tulak haji gara-gara menolong orang nang kalaparan apa hasilnya di zaman itu 600.000 kada diterima haji tapi berkat Sayyidi Syekh Abdul Hasan As-Sadili diterima Allah hajinya bukan meninggikan pangkat tu kamana amal ibadah sebagaimana Quran menyatakan Nabi Muhammad itu rahma ubainahum makanya kada sedikit orang bahari diangkat pangkat karena kasih sayangnya bukan karena amal ibadahnya Imam Shibli itu tercatat Sultanul Auliya wali kutub di zaman sidin ketika meninggal dunia ditanya oleh Allah hai Shibli hendak tahukah aku mengangkat ikam ya Allah karena ulun alim kadang alim pada ikam banyak
Karena ulun banyak ibadat, nang banyak pada ikam ibadat banyak lagi. Mbah pang ya Allah apa? Pada waktu saat ikam berjalan di tengah malam, ikam pakaian jubah kebesaran ikam, hari rintik-rintik hujan, maka ketika itu ngiungan anak kucing kedinginan, ngiung-ngiung, maka dicari oleh Imam Sibli, dicari diambil karena kasih sayang ini kasihan anak kucing, diandak di dalam jubah, maka kucing tadi ampih ngiung-ngiung, kenyamanan, kepanasan. Nah itulah Allah Ta'ala jaga, Allah Ta'ala undang rabak lawan ikam, ku angkat martabat nang tinggi. Ayo, bukan malahan kucing disipak. Allahu Akbar, nih kucing disipak menang-nangah hanya wanijak. Allahu Akbar. Han bujur haja bahimat mah mengatik bana tasbih nang kaitu ni penyembah yang masuk neraka karena aniaya kucing. Parampuan palacor gara-gara menolong anjing kehausan mati masuk akan ke dalam surga. Jadi nang iya itu makanya ditanamakan kita dengan peringatan Maulid Nabi seperti ini, sifat kasih sayang sebagaimana Nabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lalu Sayyidina Abu Bakar Siddiq tadi menanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu, "Nah, adakah abah ini nang kada mutabaah lawan Nabi kita Muhammad?" Makanya kita bila kita bujur mengidolakan kepada satu guru, umpati kelakuan guru itu. Kita mengidolakan kepada Rasulullah, umpati kelakuan Rasulullah. Nabi Muhammad man sakha bil bisakha wal wafa takhallaq. Nabi Muhammad sakha orangnya, Nabi Muhammad pamurah, Nabi Muhammad akhlaknya bagus, umpati Rasulullah nang kaya itu. Ini mah andu-andu asyarakal menangis tapi ganggamnya jadi benar. Di rumah siapa aja baca maulid menangis, seorang kan bisa mengadakan maulid di rumah, makan 3 tangkop pulang daging. Allahu Akbar. Saumuran kan ada mengadakan maulid di rumah. Ya Allah ya Karim, di mana kita mengaku mahabbahnya lawan Nabi kita Muhammad, itu kita diselubungi oleh hawa nafsu, kisahnya cinta padahal kita kada cinta dengan Rasulullah. Buka di dalam kitab Kifayatul Atqiyah, buka di dalam Kifayatul Atqiyah. Bila bini ikam tuh kada maasi lawan ikam, pacangan membawa maasiat, watrok pisahi aja sudah. Itu kitab hanya bini sudah tahu. Orang ni nah berbeda pendapat. Nah pahabar dapatlah ini harta waris lah, kada dapat lagi karena sudah pasah. Bagaimana Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaku cinta lawan Nabi Muhammad tapi gawian sunnah Nabi kada dipakai, Nabi Muhammad kada diiringi, kawalah dipadahkan mahabbah lawan Nabi kita Muhammad. Orang cinta ada tandanya cinta itu. Pertama ujar ulama tanda cinta, sering lidahnya itu memuji kepada orang yang dicintainya. Lihat kita cinta lawan seseorang, ya Allah, satu mat membuka ke HP kalau ada balasan WA-nya. Sako kelain hati lagi nih. Nah itu aja tuh lalu aja curiga tuh, gelisah. Kenapa ayang ini online aja tapi kada dibalas? Ini aku curiga benar sudah ini sudah nyata benar menggandakan aku. Ya Allah. Ayo. Padahal ayangnya itu ya Allah ya Karim ya Allah, diikut layat dibuang sayang. Diandak di pelataran kada hilang. Allahu Akbar. Kenapa Nabi Muhammad nang nyata jibanang orangnya ahsanana si khalqan wa khulaqa kada nang kaya itu kita lawan Rasulullah. Buka sejarah. Ada nang orang sampai 100.000 baca salawat sehari, ada nang 50.000 baca salawat, ada nang 25.000 Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Ayo, ada nang hatam Dalailul Khairat malam, Habib Ali Al-Habsyi itu 7 kali semalaman hatam Dalailul Khairat. Allahu Akbar. Kita bang kada usah dipandir lagi sudah. Ayo, belum lagi nang lain-lainnya, guru dahlan cantung nang kita parak sini aja, masya Allah. Karena bujur cinta ulang lawan Rasulullah. Ayo, tanda cinta tuh pasti menguyai. Nang kedua pasti memuji dengan nang dicintai. Makanya lihat orang-orang itu, orang nang seniman keluar dengan sendirinya bahasa nang indah. Kayak itu juga Imam Busiri. Imam Busiri itu bujur cinta Rasulullah, keluar bahasa-bahasa nang bagus yaitu Al-Burdah. Allahu Akbar. Lihat bahasa Burdah itu masya Allah luar biasa. Karena hasil hati sini bujur cinta dengan Rasulullah. Orang seniman tuh bila menjiwai, menjiwai nang mendangang ini 4 2 taharo. Roma irama. Nah, 4 taharu nang banyak berhutang nang ini menyanyikan gali lubang tutup lubang 4 2 taharu ini banyak berhutang. Allahu Akbar. Kenapa? Karena menjiwai. Imam Busiri menjiwai ketika orang membaca Burdah sidin tersentuh setruman Imam Busiri itu ada.
Makanya andai kata kita membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan penuh perasaan cinta, niscaya jamaah audiens ka urang wehini itu tersentuh dengan sendirinya. Tapi bila bertujuan membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya dipuji oleh orang lain, lalu mengadakan lagu diudah-udah sebagainya, sakadar orang mendengarkan haja, kadang-kadang hati orang kada teganang dengan Rasulullah. Kenapa tidak ada setruman daripada orang yang membaca maulid? Lihat arwah guru di Sarumpol. Kayak apa kita? Walau dibuncuh aja kada dilanggar kada baru buyan baju mata. Kenapa? Sidin membaca dengan syauk dan jauhnya betul kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dijawab oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu bah, semua pekerjaan yang pian gawi sudah maumpati bahi lawan Rasulullah. Tapi ada satu pekerjaan bahi nang kada pian umpati. Apa nak? Ada bahi itu di pojok pasar itu ada orang tua buta matanya. Itu setiap hari Rasulullah menyuapi makan. Sidin kada orang Islam kada bahai. Sayyidina Abu Bakar Siddiq kana bujur cinta lawan Rasulullah mendatangi. Nah ini nang bujurnya. Lihat orang bujur-bujur cinta. Sayang lawan bini. Sebab bini ini Masya Allah sempurna ujar inya. Muhabbah nang kayak India juga. Allahu Akbar. Sayang benar. Lalu batianan mengidam jam 2 malam ka tukarakan ulun tapai gambut, tapi di gambutnya lah di pematang pal 3 rumah Sidin kai di dalam sunyi benar pang ulun hendak tapai Sidin haja jauh orang sama tu ada mati jadi hantu pang kae di situ. Karena cinta benar kada memandang nah aing kam di rumah aja lah aku mencariakan turun jam 2 malam nah sesuai peta nang diberikan bini kada tahu di macam-macam hantu kah kenapa tak kalahkan cintanya dengan hantu tadi tak kalahkan dengan cinta lawan nah tetap tulak malam padahal napa nang ditukar tapainya 2.000 rupiah aja kenapa karena cinta tak kalahkan seperti itu orang cinta kepada Rasulullah pun kada peduli hujan. Kenapa jangan ada tulakah jangan nang bini kamaulitan anu ngalih hendak anu hujan maka baju hanya nukar larang ngalih basah berarti harap hujan daripada mahabbah kepada Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Munda sebujur macam ada jauh ini jalannya hendak tulak ke acara hujan bajas hujan bapayong ngalih jauh-jauh wih ini ambil buka aplikasi HP kiau Maxim kiau Grab nyamannya misalnya rumah di Kelayan atau rumah nang di mana kaharama ini saapada bapoko duit 10.000 rupiah sampai yang ke sini Allahu Akbar itu nah mahabbahnya berapa jalan yang kita lalui mendoakan kepada kita Allahu Akbar. Kada tahu siapa ke penceramahnya bila ada orang mengadakan maulid Nabi hadir di situ bukan memandang penceramahnya kada nang penting di situ mengadakan maulid Nabi hadir di situ. Ini bila maulid penceramahnya si Ijak kah perayaan kan berarti kita memandang si Ijaknya kita kan alil mahabbah kepada Rasulullahnya. Makanya lihat Rasulullah jika memandang ini mana menyembati seorang, mana menghinakan seorang, mana kada orang Islam. Jika Nabi Muhammad terpandang itu ampih menyuapi. Tapi Nabi Muhammad ni tahu bandang ini Abdullah hamba Allah Ta'ala jua, undah hamba Allah Ta'ala jua, nang dipandangnya Allah Ta'ala. Makanya kita biar aja orang ni pamalar kenapa bagi iya aja kada bapak. Sebab kada inya membalas Allah Ta'ala. Nah itu nang kita nang prinsip bisi sifat saka. Biar aja orang tu kada membalas lawan kita. Dihutangi 3 tahun sudah juga ditagih macam-macam dikilinginya juga mata kita biarkan aja Allah nang tukang balas kayaknya di negeri akhirat malaran ada tambah udah kada menyakitkan kepala nih gara-gara hutang kita hutangnya 30 juta bata tambah di rumah sakit 75 juta gara-gara memikirkan hutang maaf pabilik ya mau menunda udah bawa rabah karena serangan jantung sekalinya masuk rumah sakit ICU berapa bata tambah 75 juta Allahu Akbar. Makanya orang yang sudah hatinya kepada Rasulullah kada-kada semanggaduhin yang lain lagi. Datang Abu Bakar Siddiq disuapi kada pandira kada beberapa suapan menyimbah di binian tadi menyimbah nang buta tadi stop sudah. Kenapa? Ikam lain nang rancak. Iya aja Abu Bakar Siddiq ada ikam lain mengaku ada. Di mana pian tahu sedangkan pian buta?
ikam dak tahulah nang rancak menyuapi aku tuh belum lagi inya tuh menyuapi aku ingin bebarak aku aja aku tenang sudah. Ya Allah ya Karim, ayo kita berjanjian di taman apa namanya nih nang kayak di Singapura atau apa nang kita di sini warik nih kan kayak Singapura kan singa di sini warik pada teganal di sini pada Singapura. Allahu Akbar. Maka kalian pihakun ke sini. Allahu Akbar. Berjanjian mau WA sudah. Lydia, kutunggu kedatanganmu malam minggu di bawah patung Bakantan jam 9. Yes, jadi bibiniannya karena bibiniannya ini separuh gambut separuh Inggris. Yes, membalas bibiniannya nih jam 8:30 kak, tapi orang berpacaran tuh jarang ada kakak pasti yang nya kayak itu dulu bapak pacaran yang ba anak saya ikong umanya ba cucu saya ikong dato han banaik han itu tah yang ulun sudah di jalan menuju taman maskot membaca tulisannya yang ini aja sudah tenang pikirannya berbunga-bunga seakan-akan keluar daripada kepalanya tuh amor. Allahu Akbar. Ini tetap sandang sudah belum apaan lagi kenapa inya sudah karena sudah inya itu di dalam pikirannya itu ayahnya sudah hendak mendapati inya seperti inilah orang ini. Lalu ketika itu inya jangan si buta tadi sebelum sidin itu memarah aku basan Tuhan injan beparak aja merasakan ketenangan aku sudah luar biasa. Yang kedua, lalu ketika inya menyuapi aku tagato kulitnya lawan kulit aku, licinnya kain sutra, licin lagi akan kulit orang nang menyuapi aku. Yang ketiga, hanya beberapa suapan inya menyuapi aku, sudah kanyang parutku. Allah Akbar. Mana orangnya mana? Orangnya mana? Sudah wafat. Iyalah ikampang siapa ulun sahabat sidin siapa nang rancak menyuapi aku Muhammadur Rasulullah manggarong menangis. Aduh itu kau orangnya padahnya ku sambati padahnya ku hina sebagainya inya kada membalas tetap menyuapi lawan aku cocok aja sealaman cinta lawan inya. Ya Abu Bakar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pesan terakhir lawan kita apa? Minta maaf. Orang nang kada Islam inya kada mungkin terbuka Quran. Orang nang kada agama kita Islam kada mungkin membuka hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanamakan kita orang Islam supaya orang nang kada Islam melihat beginilah kelakuan Islam. Inya kada mungkin membaca tarikh Rasulullah, inya kada mungkin inya tuh membuka Al-Quran sedangkan inya kada Islam. Kita orang Islam ini tampayakan Quran bagaimana Quran nang berjalan hadis Nabi berjalan artinya kelakuan sesuai Quran karena khuluquhul Quran. Jadi ketika itu orang udah sebujuk Islam ini luar biasa. Kenapa? Sebijian pekerjaannya beginilah isi Quran, beginilah isi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa diajarkan dakwah, tanpa begini inya sudah tahu inilah isi Quran, inilah isi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pekerjaan kita mengumpati aturan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya lihat orang-orang bahari berdakwah berhasil. Wali Songo, Sunan Ampel, tahukah? Tahu ngaran bener lah sama aja kita. 500 tahun sudah meninggal Ustaznya 500 tahunan lebih. Lihat wafat sudah orangnya meninggal dunia Sunan Ampel kawa menyatukan umat. Kenapa kita nang hidup kada menyatukan umat? Menangis kita ziarah kadusa Sunan Ampel Dato kalampayan 200 tahun lebih. Dato kalampayan tu wafat 200 tahun lebih. Kawa menyatukan umat. Kada adalah kadangan di kabah kalampayan bertampar. Nyawa kan nyaringan banyak udah bau tamparnya adalah maka cincin gondol kayak ulun ini ya Allah ya Karim. Mulai tadi ulun kira maitih cara ulun soalnya maitih cincin ya Allah ya Karim. Taruh harga Allah. Makanya guru dari mani tadi bersalaman pindah gaya juga sini ya Allah. Kalau pindah masuk ke telinga Allah. Lihat di kelampayan aja dulu kita atau kita tarik nang parak aja lawan kita Habib Hamid Basireh.
80 tahun hampir 100 tahun wafat kawa menyatuakan nang orang kawa menyatuakan nang hidup kan apa jadi memecah belah umat Islam. Lihat kita ziarah, kita kan kalau ziarah ini Ahlus Sunnah wal Jamaah bagatan kalau lihat datang saikong Salamullah ya sadah minar rahman ya syakum ibadallah jinakum qasannakum talabnakum baca kada lawas duduk Bismillahirrahmanirrahim Yasin dibacanya kada lawas datang pulang Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad ada nang itu nyaring ada nang kadalos datang sikong-song la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ada lah baklahi kita lah ada lah baklahi lah nyawani kan nyaringan la ilaha illallah udah nyen taho adalah kaitulah wafat sudah hampir ratusan tahun kawa menyatuakan nang antara nang saikong belain berbeda kawa haja kada ada baklahi kenapa nang hidup kada kau menyatuakan malahan nang hidup ini mahancur umat hoak disabarakan berita nang kada bagus orang bila hendak maulah di status maandak di Instagram itihi bujur-bujur berita itu supaya jangan sampai membaca ini mahancur lawan umat Islam. Perlu kita jaga keutuhan Republik kita Indonesia, betul? Dukung Insya Allah 2100 saya mencalonkan diri malawas menegulah lagi ya Allah kayak ini coba kita bulikan ini kayak ini nah itihi makanya lihat sejarah ya Allah Habib Hamid Basiri Dato Kalampayan apalagi pian ke Jawa Sunan Ampel macam-macam dikirnya kalau di Banjar bagus kita ada kalau coba kita ke Sunan Ampel la ilaha illallah la ilaha illallah ada nama kuciak macam-macam jenisnya ada lah baklahi kadada han coba rahmatan lil alaminnya nang kayak itu biar orang berbeda amalan berbeda wiritan berbeda kayak anu biar aja kita lana amaluna walakum amalukum ada nang hobi baca Quran ayo baca Quran memang ingat itu diandaki Allah Ta'ala kita nang katuju membaca salawat jangan memprotes orang baca Quran salawat aja bacaan Abdul nyawa salawat ini pas diterima Allah Ta'ala mu unda salawat aja sidin wajar mengamalkan Quran sidin orangnya ahli di bidang Quran bila membaca kada salah seorang wajar baca salawat membaca Quran terdungkil-dungkil kada nangaleh seperti itulah rahmatan lil alamin Rasulullah bersatu kita orang Kalimantan Selatan Banjarmasin akhirnya bagus kita supaya hadis Nabi terpakai al jama'atu rahmatun bila berjamaah turunan rahmat Allah wal furqatu adabun bila bercerai-berai hancur karena bala Tuhan nang turunan ayo yang kedua hanya satu sejam sudah dua ni'matul kabir. Apa nikmatul kabir? Al-iman, iman. Dijaga ini nikmat yang besar, makanya Nabi akbarun ni'mal iman ini akbarun nikmat ini. Nikmat yang besar akan ini iman ini dijaga supaya jangan sampai terlahir beriman wafatnya dalam keadaan su'ul khatimah na'udzubillah. Makanya Habib Abdullah Al-Haddad menyusun Ratibul Haddad supaya menjagakan umat Nabi Muhammad lima tiba iman barataan. Sampai Datuk Kalampayan menyusun kitab Tuhfatur Ragibin. Maulah ada amalan nang maulah gawian ada 3 pekerjaan nang yufsidul iman mahancur lawan iman ini lewat qaulun wa fi'lun wa qalbun lewat pamuntungan lewat gawian lewat hati. Buka Tuhfatur Ragibin Datuk Kalampayan. Ulun kada ko panjang lebar membicarakan di sini. Dibicarakan nang 3 ni panjang banget pulang kisahnya. Ayo. Mahina akan orang menuntut ilmu dalam kitab situ murtad hukumnya. Bahimahimat Quran. Belajar tajwid sebagainya. Baiknya wa duduk di sini murtad jadi Datuk Kalampayan. Yang terakhir. Ni'matul kamil nikmat yang sempurna apa zahirnya Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ini sudah kita nih nikmat yang sempurna jadi apabila sudah alhamdulillah rumah ada baisi bini walau saikung haja alhamdulillah misalnya tah dahulu ya Allah nang ketahuan Allahu akbar kita ada nang ketahuan nih Allahu akbar Allahu akbar. Yang ketiga apa diberikan Tuhan alhamdulillah kesempurnaan awak
Iman pulang kita ada yang terakhir menandakan diberi iman sempurna adalah terikatnya hati kita dengan Habibuna sallallahu alaihi wasallam. Makanya orang bahari tidak ada kenikmatan melainkan lahirnya Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tidak ada kedukacitaan melainkan wafatnya Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malam ini malam 12 Rabiul Awal, beberapa abad telah silam dizahirkan Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sampai diceritakan rahatil atyar tashdu fi layati maulidi, bahwasanya pada malam lahirnya Rasulullah burung-burung hajakan atyar jamak daripada tuyul, seluruh burung-burung berkicau memuji kepada Rasulullah, seluruh binatang-binatang nang malata bipasihil ibarah, pasih berbahasa Arab artinya gembira berataan. Lalu dengan malam ini, sesudah malam ini tidak lagi kita nang hadir ni berduka cita karena sudah zahirnya Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hilanglah kedukaan terhadap diri kita. Jadi tidak ada lain jalan menghilangkan kedukacitaan adalah menzahirkan Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub, ai bidzikrin Nabi sallallahu alaihi wasallam tatmainnul qulub. Jadi kalau orang sudah ada di dalam hatinya mahabbah Rasulullah, dia menyatakan betul mahabbah cinta kepada Rasulullah, hilanglah semua kedukacitaan terhadap dirinya. Kalau betulnya mahabbah kepada Rasulullah, kada ada lagi terdengar galau, menulis di status dan sebagainya. Kenapa? Karena ia sudah meyakini dia menghidupkan kezahiran Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita tahfiz Haramain dengan diadakan maulid malam ini, insyaallah semuanya akan digembirakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala daripada dunia sampai ke akhirat. Dihilangkan Allah kedukaan kita, walau berbagai macam ada rintangan mungkin yang dihadapi, insyaallah akan diberi Allah dengan kegembiraan. Walau misalnya ada yang hendak menyumbang asalnya 20 juta kada jadi misalnya, lalu kena digembirakan Allah gantiannya 2 miliar insyaallah dengan berkat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah Allah mengabulkan hajat kita sabarataan, maampuni dosa kita, dosa umma abah kita, paguruan kita, laki bina anak kita zahir batin seumur hidup, panjang umur, sehat wal afiat di dalam taat, segala aib kita, aib kedua orang tua kita, aib paguruan kita, seluruh kaum muslimin muslimat ditutupi Allah. Mudah-mudahan seluruh penyakit zahir batin kita dihilangkan Allah. Mudah-mudahan nang berusaha usahanya dilancarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan yang ada kedukacitaan di dalam hatinya dihilangkan Allah pada malam ini juga. Mudah-mudahan nang apa aja cita-citanya dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, baik cita-cita dunia atau cita-cita akhirat. Mudah-mudahan seluruh daripada anak asuh daripada tahfiz Haramain dijadikan orang nang hamilul Quran, dan artinya orang nang mengamalkan dengan Quran, dijadikan Allah anak nang saleh dan saleha. Mudahan dengan berkat malam 12 Rabiul Awal orang nang sekolah dia ulun mendoakan, nah mudahan dengan berkat malam 12 Rabiul Awal hari kelahiran Rasulullah, orang nang menyekolahkan anaknya di tahfiz Haramain, Allah akan menjadikan anaknya semua hamilul Quran, diberikan Allah nang masuk tahfiz Haramain jadikan anak nang soleh dan soleha. Sekali lagi mudahan dengan berkat Rasulullah jami'il auliya bil masyariq wal magharib, orang nang masuk tahfiz Haramain semuanya dijadikan bukan hafizul Quran tapi hamilul Quran, dan dijadikan masuk walau kada hafizul Quran masuk tahfiz Haramain, anaknya dijadikan anak nang soleh dan soleha, dan umma abahnya nang memasukkan di tahfiz Haramain diberikan rezeki nang banyak, halal lagi berbarakat, dan kau membantu menarik mamanya dan abahnya masuk ke dalam surga ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan keluar daripada tahfiz Haramain menjadi bermanfaat bagi keluarganya, di daerahnya, nusa dan bangsanya, wabil khusus bagi agamanya. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.